Kom voetballen. Kom drinken op het water. Ja, wat staat nog meer? Hoi. Hoi. Vertel eens wat leuk, jongen. Kevin, jongen, hoe is het hier? Het is hier wel leuk, toch? Mooi. Het is Fries, hè? Oh ja. Kevin, jongen, het is hier mooi, hè, net? Het is hier wel hartstikke gezellig. Het is hier heel leuk. En zoeken dat een beetje asociaal. En voor de rest hebben we het eerst met mijn lege flesjes.